Sofokles Antygona Tłumaczenie Kazimierz Morawski Czytają Joanna Niemirska i Robert Koszucki Nagranie studio dźwiękowe Art Republika Rafał Poławski Osoby dramatu Antygona Córka Edypa Ismena Jej siostra Chór tebańskich starców Kreon Król Teb, strażnik. Hajmon, syn Kreona. Tyrezjasz, wróżbita. Posłaniec, Eurydyka. Żona Kreona, posłaniec drugi. Rzecz dzieje się przed dworem królewskim w Tebach. Antygona. O ukochana siostro ma Ismeno. Czy ty nie widzisz, że sklęsk edypowych żadnej za życia los nam nie oszczędza? Bo nie ma cierpień, i nie ma ohydy, nie ma niesławy i hańby, które by nas pośród nieszczęść pasma nie dotknęły. Cóż bo za rozkaz znów obwieścił miastu ten, który teraz władzę w ręku dzierży? Czyś zasłyszała? Czy uszło twej wiedzy, że znów wrogowie godzą w naszych miłych? Ismena. O Antygono, żadna wieść nie doszła do mnie, ni słodka, ni goryczy pełna, od dnia, gdy braci straciłyśmy obu, w bratnim zabitych, razem pojedynku. jedynku. Odkąd tej nocy odeszły argiwów, chówce, niczego więcej nie zaznałam, niku ku pociesze, ni ku większej trosce. Lecz mnie wieść doszła i dlatego z domu cię wywołałam, by rzecz ci powierzyć. Cóż to? Ty jakieś ciężkie ważysz słowa? O tak, czyż nie wiesz, że z poległych braci Kreon jednemu wręcz odmówił grobu? Że Eteokla, jak czynić przystoi, pogrzebał w ziemi wśród umarłych rzeszy, a zaś obwieścił, aby polinika nieszczęsne zwłoki bez czci pozostały, by nikt ich płakać. Nikt grześć się nie ważył, mają więc leżeć bez łez i bez grobu, na pastwę ptakom żarłocznym i strawę. Słychać, że Kreon czcigodny dla ciebie, co mówię, dla mnie też wydał ten ukaz i że tu przyjdzie, by tym go ogłosić, co go nie znają, nie na wiatr zaiste rzecz tę stanowiąc, lecz grożąc zarazem kamienowaniem ukazu przestępcom. Tak się ma sprawa. Teraz wraz ukażesz, czyś godną rodu, czy wyrodną córą? Ismena, gdy taka dola, to cóż o szczęsna, prójąc czy snując, bym mogła tu przydać? Patrz, byś wspomogła i poparła siostrę. W jakimże dziele? Dokąd myśl twa mierzy? Ze mną masz zwłoki opatrzyć braterskie. Więc ty zamierzasz grzebać wbrew ukazom? Tak, brata mego, a dodam i twego, bo wiarołomstwem nie myślę się kalać. Niczym dla ciebie, więc zakaz Kreona? Niczym. On nie ma nad moimi prawa. Biada. O rozważ, siostro, jak nam ojciec zginął wśród Sromu i pośród niesławy kiedy się jemu błędy ujawniły, a on się targnął na własne swe oczy, żona i matka, dwuznaczne to miano, splecionym węzłem swe życie ukróca. Wreszcie i bracia przy jednym dnia słońcu godzą na siebie i morderczą ręką jeden drugiemu śmierć srogą zadaje. Zważ więc, że teraz i my pozostałe zginiemy marnie, jeżeli wbrew prawu złamiemy wolę i rozkaz tyrana. Baczyć to trzeba, że my przecie słabe do walk z mężczyzną niezdolne niewiasty, że nam ulegać silniejszym należy tych słuchać, nawet i suroższych rozkazów. Ja więc, błagając o wyrozumienie zmarłych, że muszę tak ulec przemocy, posłuszna będę władcom tego świata, bo próżny opór urąga rozwadzy. Ja ci nie karzę niczego. Ni choćbyś pomóc mi chciała, wdzięczne by mi było. Lecz stój przy twojej myśli, a ja tego pogrzebie sama. Potem zginę z chlubą. Niechaj się zbratam z mym kochanym w śmierci po świętej zbrodni. A dłużej mi zmarłem miłą być trzeba niż ziemi mieszkańcom, bo tam zostanę na wieki. Tymczasem ty tu znieważaj, Święte prawa bogów. Ja nie znieważam ich, nie będąc w mocy działać na przekór stanowieniom władców. Rób po twej myśli. Ja zaś wnet podążę, by kochanemu bratu grób usypać. O ty nieszczęsna, serce drży o ciebie. Nie troszcz się o mnie. Nad twoim rać losem. Ale nie zdradzaj twej myśli nikomu. Kryj twe zamiary. Ja też je zataję. O nie, mów głośno, bo ciężkie ty kaźnie ściągnąć byś mogła milczeniem na siebie. Z żarów twej duszy, mroźne mieciesz słowa lecz miła jestem tym, o których stoję. Jeśli podołasz w trudnych mar pościgu Jak nie podołam, to zaniecham dzieła Nie trzeba się z góry porywać na mary kiedy tak mówisz Stręd budzisz w mym sercu i słusznie zmierzisz się także zmarłemu. Pozwólbym ja wraz z moim zaślepieniem spojrzała w oczy, grozie, bo ta groza chlubnej mi śmierci przenigdy nie wydrze. Jeśli tak mnie masz, idź, lecz wiedz zarazem, żeś nierozważna. Choć miłym tyś miła. Chór. O słońca, grocie, coś jasno znów tebą Błysnął po trudach i znoju. Złote dnia oko przyświecasz ty niebom I w dirki nurzasz się zdroju. Witaj, tyś sprawił, że wrogów mych krocie W dzikim pieszchnęły odwrocie. Bo polinika gniewny spór, krwawy zarzekł w ziemi bój. Z chrzęstem zapadł, z szumem piór, śnieżnych orłów lotny rój i zbroice liczne błysły, i z szyszaków pióra trysły. I wróg już wieńcem dzid groźnych otoczył siedmiu bram miasta gardziele, lecz pierzchł, nim w mojej krwi strugach się zbroczył, zanim Hefajstos ognisty w popiele pogrążył mury bo z tyłu nawałem runął na smoka Ares z wojny szałem. Bo Zeus nie cierpi dumnych głów, a widząc ich wyniosły lot i, i złota chrzęst i pychę słów, wypuścił swój piorunny grot i w zwycięstwa samym progu skarcił butę w dumnym wrogu. A ugodzony w znak na ziemię runie ten, który w namiętnym gniewie miasto pogrzebać chciał w ognia całunie i jak wicher doł w zarzewie. Legł on od Zeusa gromu powalony, innym znów ares inne znaczy zgony. Bo siedmiu, siedmiu strzegło wrót, na męża mąż wymierzył dłoń. Dziś w stosach lśni za zwycięstw trud ku zeusa czci pobitych broń. Ale, Ale przy jednej, jednej miasta bramie nie błyszczy żaden chwały łup. Gdzie brat na brata podniósł ramię, tam obok trupa poległ trup. trup. Więc teraz Nikę, czci syta i sławy, zwraca ku tebom radosne swe oczy. Po twardym znoju i po walce krwawej rzezi wspomnienie, niech serca nie mroczy. Idźmy do świątyń, a niechaj naprzedzie, teb skoczny bachu, skoro wody wiedzie. Lecz otóż widzę, jak do nas tu zdąża Kreon, co ziemią tą włada. Nowy bóstw, wyrok go w myślach pogrąża, Ważne on plany waży i układa. Widno, że zbadać chciałby nasze zdanie, Skoro tu starców wezwał na zebranie. Kreon. O, te bańczycy! Nareszcie bogowie z burzy i wstrząśnień wyrwali to miasto. A jam was zwołał tutaj przed innymi, boście wy byli podporami tronu. Za Lajosa i Edypa rządów. I po Edypa zgonie młodzieniaszką pewną swą radą służyliście chętnie. Kiedy zaś oni za losu wyrokiem polegli obaj w bratobójczej walce, krwią pokalawszy braterskie prawice, wtedy ja władzę i tron ten objąłem, który mi sprawa pozmarłych przypada. Trudno jest dusze przeniknąć człowieka, jego zamysły i pragnienia, zanim on ich na szerszym nie odsłoni polu ja tedy władcę coby rządząc miastem wnet się najlepszych nie imał zamysłów i śmiało woli swej nie śmiał ujawnić za najgorszego uważałbym pana a gdyby wyżej nad dobro publiczne kładł zysk przyjaciół za nic bym go ważył i nie milczałbym klnę się na Jowisza wszechwidzącego, gdybym spostrzegł zgubę zamiast zbawienia kroczącą ku miastu. Nigdy też wroga nie chciałbym ojczyzny mieć przyjacielem. O tym przeświadczony, że nasze szczęście w szczęściu miasta leży. I jego dobro, przyjaciół ma rajdź. Przez te zasady podnoszę to miasto i tym zasadom wierny obwieściłem ukaz ostatni na Edypa synów, aby dzielnego w walce Eteokla, który w obronie poległ tego miasta, w grobie pochować i uczcić ofiarą, która w kraj zmarłych za zacnymi idzie. Brata zaś jego, Polinika, mam który to bogów i ziemię ojczystą naszedł z wygnania i ognia pożogą zamierzał zniszczyć, i swoich rodaków krwią się napoić, a w pęta wziąć drugich, wydałem rozkaz, by chować, nie płakać, nikt się nie ważył, lecz zostawił ciało przez psy i ptaki w polu poszarpane. Taka ma wola, a nie ścierpie nigdy, by źli w nagrodzie wyprzedzili prawych. Kto za to miastu temu dobrze życzy, w zgonie i w życiu dozna mej opieki. Tak, tak więc, więc Kreonie, raczysz rozporządzać ty, co do wrogów i przyjaciół grodu, a wszelka władza za prawdę ci służy, i nad zmarłymi i nami, co żyjem. A więc czuwajcie nad mymi rozkazy. Poleć młodszemu straż, nad tym i piecze. Przecież tam stoją straże w pogotowiu. Czegoż byś tedy od nas jeszcze żądał? Byście niesfornym stanęli oporem. Głupi ten, kto by na śmierć się narażał. Tak, śmierć go czeka. Lecz wielu do zguby popchnęła żądza i zysku rachuby. Strażnik o najjaśniejszy, nie powiem, że w biegu, spiesząc, ja tutaj tak się zadyszałem, bo ja raz po raz przystawał po drodze i chciałem nazad, zawrócić z powrotem, a dusza tak mi mówiła co chwila. Czemuż to głupi ty karku nadstawiasz? Czemuż tak lecisz? Przecież może inny donieść to księciu, na cóż ty masz skomleć? Tak sobie myśląc, spieszyłem powolnie, a krótka droga wraz mi się wzdłużała. Na koniec myślę, niech będzie co będzie, i staję, książę, przed tobą i powiem, choć tak po prawdzie, sam nie wiem zbyt wiele. A zresztą tuszę, że nic mnie nie czeka, chyba co w górze było mi pisane. Cóż więc nadmierną przejmujecie trwogą? Zacznę od siebie, że mnie zrobił tego, co się zdarzyło, a nim widział sprawcy żem więc na żadną nie zarobił karę Dzielnie nie warujesz i wałujesz sprawę lecz jasne, że coś przynosisz nowego bo to nie sporo na plac ze złą wieścią lecz mów już w końcu i wynoś się potem a więc już powiem trupa ktoś, co tylko pogrzebał skrycie i wyniósł się chyłkiem, rzucił garść ziemi i uczcił to ciało co mówisz? Cóż był tak bardzo bezszczelny? Tego ja nie wiem. Bo żadnego znaku ani topora, motyki nie było. Ziemia wokoło była gładka, zwarta, ani w niej stopy, ni żadnej kolei. Lecz krótko mówiąc, sprawca znikł bez śladu. Skoro też jeden ze straży rzecz wskazał, zaraz nam w myśli, że w tym jakieś licho. Trup znikł, a leżał nie pod grubą zaspą, Lecz przypruszony, jak czynią, co winy się wobec zmarłych, strachają i zwierza lub psów szarpiących trupy ani śladu. Więc zaczął jeden wyrzekać na drugich, jeden drugiego winować i było blisko już bójki, bo któż by ich zgodził. W każdym ze straży wietrzyliśmy sprawcę, lecz tak na oślep, bo nikt się nie przyznał i my gotowi i żary brać w ręce i w ogień skoczyć i przysiąc na bogów, że nie my winni, ani byli w spółce z tym, co obmyślił tę rzecz i wykonał. Więc koniec końcem, gdy dalej tak nie szło, jeden rzekł słowo, które wszystkim oczy zaryło w ziemię, bośmy nie wiedzieli, co na to odrzec, a strach nas zdjął wielki, co z tego będzie. Rzekł więc na ten sposób, że tobie wszystko to donieść należy. I tak stanęło, a mnie nieszczęsnemu los kazał zażyć tej przyjemnej służby. Więc poniewoli sobie i wam staję, bo nikt nie lubi złych nowin zwiastuna. O, o panie, panie, mnie już od dawna się roi, się roi że, że się bez bogów przy tym, tym nie obeszło. Kreon Milcz, jeśli nie chcesz wzbudzić mego gniewu i, prócz starości, ukazać głupoty. Bo brednie pleciesz, mówiąc, że bogowie o tego trupa na ziemi się troszczą. Czyżby z szacunku, jako dobroczyńcy, jego pogrzebli? Jego, co tu wtargnął, aby świątynie i ofiarne dary zburzyć, spustoszyć ich ziemię i prawa? Czyż według ciebie bóstwa czczą zbrodniarzy? O nie. Przenigdy. Lecz tego tu miasta ludzie już dawno przeciw mnie szemrając, głową wstrząsali i jarzmem ukrycie przeciw mym rządom i mojej osobie. Wiem ja to dobrze, że za ich pieniądze straże się tego dopuściły czynu bo nie ma gorszej dla ludzi potęgi jak pieniądz. On to i miasta rozburza, on to wypiera ze zagród i domu. On prawe dusze krzywi i popycha do szpetnych kroków i nieprawych czynów. Zbrodnią wszelkiej ludzkości jest mistrzem i drogowskazem we wszelkiej sromocie. A ci, co czyn ten za pieniądz spełnili, Wreszcie, spóźnione, wywołali kaźnie. Bo jeśli dotąd Zeusowi hołd składam, miarkuj to dobrze, a krylnę się przysięgą, jeśli wy zaraz schwytanego sprawcy nie dostawicie przed moje oblicze, to jednej śmierci nie będzie wam dosyć, lecz w przódy wisząc, Będziecie zeznawać, byście w przyszłości wiedzieli, skąd grabić i ciągnąć zyski, i mieli naukę, że nie na wszelki zysk godzić należy. Bo to jest pewne, że brudne dorobki częściej do zguby prowadzą niż szczęścia. Strażnik. Wolnoż mi mówić, czy pójść mam w milczeniu? Czyż nie wiesz jeszcze, jak głos twój mi wstrętny? Uszy ci rani, czy też duszę twoją? Cóż to, chcesz badać, skąd idą me gniewy? Sprawca ci duszę, a ja uszy trapię. Chcesz to za urwisz z niego jest wierutny? A przecież nie ja czyn ten popełniłem. Ty, swoją duszą frymarcząc w dodatku. O nie, próżne to myśli. Różniejsze domysły. Zmyślne twe słowa, lecz jeżeli winnych mi nie stawicie, to wnet wam zaświta, że brudne zyski sprowadzają kaźnie. O niech go ujmą, owszem, lecz cokolwiek teraz się stanie za dopustem losu, ty mnie już tutaj nie zobaczysz więcej. Bo już i teraz dziękuję ja Bogom, żem wbrew nadziei stąd wyszedł bez szwanku. Siła, Siła jest, dziwów, jest dziwów, lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga, bo on prześmiało poza sine morze, gdy toń się wzdyma i kłębi, i z roku na rok swym lemieszem porze matkę ziemice do głębi. Lotny ród ptaków i stepu zwierzęta i dzieci fali, usidla on w pęta. Wszystko rozumem zwycięży. Dzikiego zwierza z gór ściągnie na błonie. Krnąbrny kar, która i grzywiaste konie ujarzmi w swojej uprzęży. Wynalazł mowę i myśli dał skrzydła i życie ujął w porządku prawidła. Od mroźnych wichrów na deszcze i gromy zbudował sobie schroniska i domy. Na wszystko z radą on gotów. Lecz choćby śmiało patrzał w wiek daleki, Choć ma na bóle i cierpienia leki, Śmierci nie ujdzie on grotów. A sił, potęgę, które w duszy tleją, Popchnie on zbrodni lub cnoty koleją, Jeżeli prawa i bogów cześć wyzna, To hołd mu odda ojczyzna a będzie jej wrogiem ten, który nie z Bogiem na cześć i prawość się ciska. Niechajby on sromu mi nie wniósł do domu, nie skalał mego ogniska. Lecz jakiż widok uderza me oczy. Czyż ja zdołałbym wbrew prawdzie zaprzeczyć, że to dzieweczka idzie antygona? O, ty nieszczęsna! Równie nieszczęsnego Edypa, curo Cóż, że się stało? Czy, czy cię na przestępstwie ukazu króla schwytano I, schwytano i teraz skutek tej zbrodni prowadzą jak, jak bramkę? Strażnik Oto jest dziewka, co to popełniła Tę schwytaliśmy Lecz gdzieżesz jest kreon? Wychodzi o to z, z domu w, w samą porę. porę. Kreon, cóż to, jakież tu zeszedłem zdarzenie? Strażnik. Niczego, panie, nie trzeba się odrzekać, bo myśl późniejsza kłam zada zamysłom. Ja bo dopiero klołem, że już nigdy nie stanę tutaj po groźbach coś miotał, ale ta nowa, wielka niespodzianka nie da się zmierzyć z nijaką radością. Idę więc chociaż tak się zaklinałem, wiodąc tę dziewkę, którą przychwytano, gdy grób gładziła. Żaden los tym razem mnie tu nie przywiódł, lecz własne odkrycie. Sądź ją i badaj, Jam sobie zasłużył, bym z tych opałów wydostał się wreszcie. Jakim sposobem, i gdzieże się schwytał? Trupa pogrzebiąc. W dwóch słowach masz wszystko. Czy pewny jesteś tego co tu głosisz? Na własne oczy przecież ją widziałem grzebiącą trupa chyba jasno mówię. Więc na gorącym zszedłeś ją uczynku? Tak się rzecz miała. Kiedyśmy tam przyszli groźbami twymi srodze przepłoszeni, Zmietliśmy z trupa ziemię i znów nagie i już nadpsute zostawiwszy ciało na bliskim wzgórzu siedliśmy, to bacząc, by nam wiatr nie niósł wstrętnego zaduchu. A jeden beształ drugiego słowami, by się nie lenić i nie zaspać sprawy. To trwało chwilę, a potem na niebie zabłysnął w środku ognisty krąg słońca i grzać poczęło. Aż nagle się z ziemi wicher poderwał I wśród strasznej trąby wył po równinie Drąc liście i korę z drzew I zapełnił kurzawą powietrze Przymknąwszy oczy drżeliśmy od strachu A kiedy wreszcie ten szturm się uciszył Widzimy dziewkę, która tak boleśnie Jak ptak zawodzi Gdy znajdzie swe gniazdo obrane z I opustoszałe tak ona trupa dojrzawszy nagiego zaczyna jęczeć i przekleństwa miotać na tych, co brata obnażyli ciało. I wnet przynosi garść suchego piasku, a potem z wiadra, co dźwiga na głowie potrójnym płynem martwe skrapia zwłoki. My więc rzucimy się na nią i dziewkę chwytamy, ona zaś nic się nie lęka. Badamy dawne i świeże jej winy. Ona zaś żadnej nie zaprzecza zbrodni co dla mnie miłe, lecz i przykre było. bo że z opałów sam się wydostałem, było mi słodkie, lecz żem w nie pogrążył znajomych, przykre. Chociaż ostatecznie, skorom ja cały, resztę lekko ważę. Lecz ty, co głowę tak skłaniasz ku ziemi, mów, czy to prawda, czy donos kłamliwy. Antygona. Jam to spełniła. Zaprzeczyć nie myślę. Ty więc się wynoś, gdzie ci się podoba, wolny od winy i ciężkich podejrzeń. A ty odpowiedz mi teraz w dwóch słowach, czyżeś wiedziała o moim zakazie? Wiedziałam dobrze. Wszakże nie był tajny. I śmiałaś wbrew tym stanowieniom działać? Przecież nie jowisz. Obwieścił to prawo, niwola diki podziemnych bóstw siostry Taka ród ludzkiej związała ustawą. A nie małam, by ukaz twój ostry Tyle miał wagi i siły w człowieku, aby mógł łamać święte prawa boże, które są wieczne i trwają od wieku, że ich początku nikt zbadać nie może. Ja więc nie chciałam ulęknąć się człowieka i za złamanie praw tych kiedyś bogom zdawać tam sprawę. Bom śmierci ja pewna, nawet bez twego ukazu, a jeśli wcześniej śmierć przyjdzie, za zysk to poczytam. Bo komu przyszło żyć wśród nieszczęść tylu, jakżeby w śmierci zysku nie dopatrzył? Tak więc nie mierzi mnie śmierci ta groźba. Lecz mierziłoby mnie braterskie ciało niepogrzebane, tak, śmierć mnie nie straszy. A jeśli głupio działać ci się zdaje, niech mój nierozum za nierozum staje. Krnąbrne po krnąbrnym, dziewczyna ma ojcu obejście, grozie nie ustąpi łatwo. Kreon Lecz wiedz, że często zamysły zbyt harde spadają nisko, że często się widzi, jako żelazo, najtwardsze wśród ognia, gnie się i mimo swej twardości pęka. Wiem też, że drobne wędzidło rumaki dzikie poskramia, bo tym nieprzystojna wyniosłość, którzy u innych w niewoli Dziewka ta jedną Splamiła się winą Rozkazy dane Obchodząc i łamiąc Teraz przed drugim Nie sroma się gwałtem Z czynu się chełpi I nadto urąga Lecz nie ja mężem Lecz ona by była Gdyby postępek ten jej uszedł płazem ale czy z siostry, czy choćby i bliższej, krwią mi istoty, ona pochodziła, ona i siostra nie ujdą prze śmierci straszliwej. Bo i siostrę skarce, że jej wspólniczką była w tym pogrzebie. Wołać mi tamtą, którą co dopiero widziałem w domu, zmieszaną, szaloną. Tak duch zazwyczaj tych zdradza, co tajnie się dopuścili jakiegoś występku. Stręt zaś ja czuję przeciw tym złoczyńcom, którzy swe grzechy chcą potem upiększać. Chcesz li co więcej, czyli śmierć mi zadać? O, nie. W tym jednym zawiera się wszystko. Więc na cóż zwlekać? Jako Twoje słowa mierzą i oby zawsze mnie mierziły. Tak wstrętne Tobie wszelkie me postępki, a jednak skądbym piękniejszą ja sławę uszczknęła, jako z brata pogrzebania. I ci tu wszyscy rzecz by pochwalili, gdyby im trwoga nie zawarła mowy. Ale tyranów los ze wszechmiar błogi, wolno im czynić, co zechcą i mówić. Sama tak sądzisz pośród kadmejczyków. I ci tak sądzą, lecz stulają wargi. Nie wstyd ci, jeśli od tych się wyróżniasz? Czcić swe rodzeństwo nie przynosi wstydu. Nie był ci bratem ten, co poległ drugi? Z jednego ojca i matki zrodzonym. Czemuż więc niesiesz cześć, co jemu wstrętna? Zmarły nie rzuci mi skargi tej w oczy. Jeśli na równi z nim uczcisz złoczyńcę. Nie jak niewolnik, lecz jak brat on zginął. On co pustoszył kraj, gdy tamten bronił? A jednak Hades pożąda praw równych. Dzielnemu równość ze złym nie przystoi. Któż wie, czy takie wśród zmarłych są prawa? Wróg i po śmierci nie stanie się miłym. Współkochać przyszłam, nie współnienawidzić. Jeśli chcesz kochać. Kochaj ich w Hadesie. U mnie nie będzie przewodzić kobieta. Lecz, Lecz otóż, otóż wiodą Ismenę, Ismenę o, o panie. panie, widać jej boleść i słychać jej łkanie. A jakaś chmura przesłania jej oczy i piękną dziewki twarz mroczy. Kreon o ty, co w domu przypięłaś się do mnie jak wąż podstępnie, żem wiedzieć wręcz nie mógł, iż na mą zgubę dwa wyrodki żywie. Noże mów teraz, czyś była wspólniczką w tym pogrzebaniu, lub wyprzej się winy? Ismena, winna ja jestem, jak stwierdzi to siostra, i biorę na się tej zbrodni połowę. Lecz sprawiedliwość przeczy Twym twierdzeniom. Aniś Ty chciała, ni ja przypuściłam. Jednak w niedoli Twojej nie omieszkam wziąć na się cząstkę Twych cierpień i kaźni. Hades i zmarli wiedzą, kto to zdziałał. Słowami świadczyć miłość to niemiłość. O, nie zabraniaj mi, siostro, choć w śmierci z Tobą się złączyć i uczcić zmarłego. Nie chcę Twej śmierci a niezwij twym dziełem coś nie sprawiła. Mój zgon starczy, bratu. Lecz jakiż żywot mnie czeka bez ciebie? Pytaj Kreona. Zwykłaś nań ty baczyć. Po cóż mnie dręczysz bez żadnej potrzeby? Cierpię ja, że mi śmiać przyszło się z ciebie. W czym bym choć teraz ci przydać się mogła? Myśl o ratunku. Ja go nie zawiszczę. O, ja nieszczęsna. Więc chcesz mnie porzucić? Wybrałaś życie, ja życia ofiarę. Skąd wiesz, co na dnie słów moich się kryje? W słowach ty rady, ja szukałam w czynie. A jednak wina ta sama nas łączy. Bądź zdrowa, żyjesz, a moja już dusza w krainie śmierci. Zmarłem świadczyć może. Kreon. Z dziewcząt się jednej teraz zwichnął rozum, druga od młodu wciąż była szalona. Ismena. O władco w ludziach zgnębionych nieszczęściem umysł się chwieje pod ciosów obuchem. W tobie zaiste, co łączysz się ze zbrodnią. Bo cóż mi życie warte bez mej siostry? Jej nie nazywaj, bo ona już zmarła więc narzeczoną chcesz zabić ty syna? Są inne łany dla jego posiewu. Lecz on był dziwnie do niej dostrojony. Złymi dla synów niewiasty się brzydzę. Drogi hajmonie, jak ojciec cię krzywdzi. Twój głos i swadźby zbyt mierżą mnie twoje. A, A więc, więc chcesz, chcesz wydrzeć, wydrzeć kochankę, kochankę synowi? Hades posłaniem będzie tej miłości. Taka Tata więc wola, że ta umrzeć, umrzeć musi? Twoja i moja, lecz dosyć tych zwlekań. Wiedźcie je, sługi, w dom, bo odtąd mają żyć jak niewiasty, nie według swej woli. I zbyt śmiałe ulękną się serca, gdy widmo śmierci zaglądnie im w oczy. Szczęśliwy, Szczęśliwy kogo, kogo w, w życiu, życiu klęski nie dosięgły, bo skoro Bóg potrząśnie domowymi węgły, z jednego gromu cały szereg nieci po ojcach godzi i w dzieci. Tak, jako fale na morzu się piętrzą, gdy wicher tracki do głębiny wpadnie i ryje iły drzemiące gdzieś na dnie, aż brzeżne skały od burzy zajęczą. Tak I już, tak już od, od wieków. W labdakidów domy po dawnych gromach nowe godzą gromy. Bóle minionych pokoleń nie niosą ulg i wyzwoleń. I ledwie słońce. Promienie rozpostrze ponad ostatnią odnogą rodzeństwa, a już bóstw krwawych podcina ją ostrze. Obłęd i szału przekleństwa. O, o się, któż się z twą potęgą zmierzy? Ciebie ni czasu, odwieczne miesiące, ni sen nie zmoże wśród swoich obierzy. Ty, co Olimpu, szczyty jaśniejące, przez wieki dzierżysz promienny, równy w swej sile niezmienny. A wieczne prawo gniecie ziemi, Syny, że nikt żywota nie przejdzie bez winy. Nadzieja, nadzieja złudna, bo jednym da skrzydła drugich omota w swe sidła, rząd lotnych wzbudzi w nich ognie, aż życie pióra te pognie, a wieczną prawda, że w przystępie dumy mienią dobrymi ci nieprawe czyny, którym Bóg zmiaszał rozumy. Nikt się na ziemi nie ustrzeże winy. Lecz otóż hajmon, hajmon z twojego potomstwa wiekiem najmłodszy widocznie boleje nad ciężkim losem swej umiłowanej i, i po swym, swym szczęściu uzyleje. Łzy leje. Kreon. Wkrótce przejrzymy jaśniej od wróżbitów. O synu, czyż ty przybywasz tu gniewny? Wskutek wyroku na twą narzeczoną? Czy w każdej doli zachowasz mnie miłość? Haimon, twoim ja ojcze, skoro mądrze radzisz, idę ja chętnie za twoim przewodem i żaden związek nie będzie mi droższy ponad wskazówki z ust twoich rozumnych. O tak, mój synu, być zawsze powinno. Zdanie ojcowskie ponad wszystkim ważyć. Przecież dlatego obłagają Ojcowie, aby powolnych synów dom im chował, którzy by krzywdy od wrogów pomścili, a równo z ojcem uczcili przyjaciół. Kto by zaś płodził potomstwo nic warte? Cóż by ono chował jak troski dla siebie, a wobec wrogów wstyd i pośmiewisko? Synu, nie folguj więc żądzy, nie porzuć dla marnej dziewki rozsądku. Wiedz dobrze, że nie ma bardziej mroźnego uścisku jak w złej kobiety ramionach. Bo trudno o większą klęskę jako zły przyjaciel. Przeto ze wstrętem ty porzuć tę dziewkę, aby w hadesie innemu się dała bo skoro poznał, że z całego miasta ona jedyna oparła się prawu. Nie myślę stanąć wszem wobec jak kłamca, ale ją stracę. Rodzinnego Zeusa niech by błagała, jeśli wśród rodziny nie będzie ładu, jak obcych po skromie. Bo kto w swym domu potrafi się rządzić, ten sterem państwa pokieruje dobrze. Kto zaś zuchwale przeciw prawu działa i tym, co rządzą narzucać chce wolę, ten nie doczeka się mego uznania. Wybrańcom ludu posłusznym być trzeba, w dobrych i słusznych, nawet w innych sprawach, takiego męża. Rządom bym zaufał, Po takim służby wyglądał ochotnej, taki by w starciu o szczepów i w walce wytrwał na miejscu, jak dzielny towarzysz. Nie ma zaś większej klęski od nierządu. On gubi miasta, on domy rozburza, on wśród szeregów roznieca ucieczkę. Zaś pośród mężów, powolnych rozkazom za życia puklesz, stanie posłuszeństwo. Tak więc wypada strzec prawa i władzy i nie ulegać niewiast samowoli. Jeżeli upaść, to z ręki paść męskiej bo hańba doznać od niewiasty klęski. Nam, Nam jeśli starość, starość rozumu nie tłumi, zdajesz się mówić o tym bardzo trafnie. Hajmon. Ojcze, najwyższym darem łaski bogów jest niewątpliwie u człowieka rozum. A ja słuszności twoich słów zaprzeczyć ani bym umiał, ani chciałbym zdołać. Ale sąd zdrowy mógłbym mieć też inny. Mam ja tę wyższość nad tobą, że mogę poznać, co ludzie mówią, czynią, ganią, bo na twój widok zdejmuje ich trwoga i słowo ciebie rażące zamiera. A więc cichaczem przyszło mi wysłuchać, jak miasto nad tą się żali dziewicą, że ze wszech niewiast najmniej ona winna, po najzacniejszym czynie marnie kończy. Czyż bo ta, co w swym nie przeniosła sercu, by brat jej leżał martwy bez pogrzebu, Psom na pożarcie i ptactwu dzikiemu raczej nagrody niegodna jest złotej takie się głosy odzywają z cicha ja zaś o ojcze niczego nie pragnę jakby się tobie dobrze powodziło bo jestli większy skarb nad dobre imię ojca dla dzieci lub dzieci dla ojca nie żyw więc tego ojcze przeświadczenia że tylko twoje coś warte jest zdanie bo kto jedynie sam sobie zawierzy, na swojej mowie polega i duszy, gdy go odsłonią, pustym się okaże. Choćby był mądry, przystoi mężowi ciągle się uczyć, a nie zbyt upierać. Widzisz przy rwących strumieniach jak drzewo, które się nagnie, zachowa konary, a zbyt oporne z korzeniami runie. Także i żeglarz, który zbyt naciągnie żagle i folgi nie daje, Przewróci łódź i osiądzie bez ławic na desce. Ustąp ty przeto i zaniechaj gniewu, bo jeśli wolno sądzić mnie młodszemu, Mniemam, że taki człowiek najprzedniejszy, który opływa w rozum z przyrodzenia, Jeśli tak nie jest, a i to się zdarzy, Niechaj rad dobrych zbyt lekko nie waży. O, o, panie, panie słuchaj! słuchaj jeśli, jeśli w porę, porę mówi, a, a ty, ty znów ojca, obaj mądrze prawią. Kreon. A więc w mym wieku mam mądrości szukać i brać nauki u tego młokosa? Nie w nieprawości. A jeśli ja młody, to na rzecz raczej niż wiek baczyć trzeba. Na rzecz? niesfornym która cześć oddaje? Ni słowem śmiałbym cześć taką zalecać. A czyż nie w takie popadła ta błędy? Przeczy głos ludu, co mieszka w teb-grodzie. Więc lud mi wskaże, co ja mam zarządzać. Niemal jak młodzian porywczy przemawiasz. Sobie czy innym gwoli ja tu rządzę. Marne to państwo, co li panu służy. Czyż nie do władcy, więc państwo należy? Pięknie byś wtedy rządził na pustyni. Ten, jak się zdaje, z tamtą dziewką trzyma. Jeśli ty dziewką, o ciebie się troskam. A z ojcem się swarząc o przewrotny synu. Bo widzę, że ty z drogi zbaczasz prawej. Błądzęż ja strzegąc godności mej władzy Nie strzeżesz władzą, pomiatając bogów O niski duchu, na służbie kobiety Bo w służbie złego nie znajdziesz mnie nigdy Cała twa mowa jej sprawy ma bronić Twej sprawy, mojej i podziemnych bogów Nigdy już żywcem ty jej nie poślubisz Zginie. To śmiercią sprowadzi zgon inny. A więc już groźbą śmiesz we mnie ty godzić? Cóż warta groźba, gdzie puste zamysły? Wnet pożałujesz twych nauk, młokosie. Nie byłbyś ojcem, rzekłbym, żeś niemądry. Niewiast służalcze przestań się uprzykrzać. Chcesz więc ty mówić, a drugich nie słuchać? Doprawdy, ale. Na olimp wiedz o tym, że cię twe drwiny o zgubę przyprawią. Wiedźcie tu dziewkę, niechajże wyrodna w oczach kochanka tu ginie natychmiast. Nie umrze ona przy mnie, nie masz o tym. Nie ujrzę tego. Raczej ty nie ujrzysz więcej mojego oblicza, jeżeli w szale na bliskich porywać się myślisz. Uniesion gniewem wypadł on o władco, a w młodej głowie rozpacz złym doradcą. Kreon. Niech myśli czyny knuje on zuchwałę, ale tych dziewek nie wyrwie on śmierci. Jak to? Czyż obie ty zgładzić zamyślasz? Niewinna ujdzie. Słusznie mnie strofujesz. A jakiż tamtej gotujesz ty koniec? Gdzieś na bezludnym zamknę ją pustkowiu. W skalistym lochu zostawię żyjącą. Strawy przydając jej tyle, by kaźnie pozbawić grozy i klątwy nie ściągnąć. A tami Hades, którego jedynie z bogów uwielbia, może da zbawienie. Lub pozna wreszcie, jeśli marnie zginie, że próżną służbą czcić Hadesu cienie. Miłości, miłości, któż się wyrwie z twych obierzy, Miłości, która runiesz na ofiary W gładkich dziewlicach, gdy rozniecisz czary, Kroczysz po morzu i wśród chat pasterzy, Ni Bóg nie ujdzie przed twoim nawałem, ani śmiertelny. Kim władasz, Wreszałem. Za, Za twym, twym podmuchem, podmuchem do winy zboczy i prawy wraz człowiek. Spory ty szerzysz wśród jednej rodziny. Urok wystrzela zwycięsko spod powiek dziewicy, sięgnie i praw majestatu, moc Afrodyty, co przewodzi światu. A i ja, ja nawet, nawet chociaż wiernie służę, prawie się w duszy na ukazy burzy. A boleść serce mi rani, bo straszny widok uderzamy oczy. Do wszechchłonącej antygona kroczy, ciemnej, ciemnej hadesu, hadesu przystani. Antygona. Patrzcie, opatrzcie wy ziemi tej dzieci. Na mnie kroczącą w smutne śmierci cienie. Oglądającą ostatnie promienie słońca, co nigdy już mi nie zaświeci, bo mnie Hadesa dziś ręka śmiertelna Do Acherontu bladych wiedzie włości. Ani zaznałam miłości, ani mi zabrzmi żadna pieśń weselna, Ale na zimne Acherontu łoże, ciało nieszczęsne me złoże. Pieśni tygodna, Pieśni tygodna i w chwały rozkwicie w kraj śmierci niesiesz twe życie. Ani cię chorób przygnębiło brzemię Ni miecza ostrze zwaliło na ziemię Lecz własno wolna, nie dobiegłszy kresu Żywa, żywa w kraj stąpaż hadesu Słyszałam niegdyś o frygijskiej niobie Córce Tantala i jej strasznym zgonie Że skamieniała w swej niemej żałobie I odtąd ciągle we łzach bólu tonie Skała owiła ją jak bujne bluszcze, a na jej szczytach śnieg, miecie, deszcz pluszcze. Rozpaczył kaniem zroszone jej łono. Mnie też kamienną pościel przeznaczono. Lecz ona przecież z krwi... Krwi bogów jest rodem, my śmiertelnego pokolenia płodem. Hołd jednak temu, kto choć w śmierci progu... Dorówna Bogu! Urągasz biednej, czemuż obelżywą mową mnie ranisz, pókim jeszcze żywą miasto i męże dzierżące te grody. Wzywam was, zwróćcie litosne swe oczy I wy te gaje i dirkejskie wody Na mnie co idę ku ciemnej pomroczy, Nieopłakana przez przyjaciół żale. Do niezwykłego grobowca gdzieś w skale. O, ja nieszczęsna! Ani ja zmarła, ani też przy życiu Śmierć mnie już trzyma w swym mroźnym spowiciu. W, w nadmiarze, nadmiarze pychy zuchwały Stronem się diki, twe myśli i mowy Zderzyły w locie, złamały. Zły, Zły duch, duch cię ściga rodowy. rodowy. Mowa ta głębią mego serca targa, Dotknąłeś ojca ty sromu, I w słowach twoich rozbrzmiała znów skarga Nad nieszczęściami labdakidów domu. Straszną ja pomnę łożnicę, W której syn z matką zdrożne śluby wiąże, Nieszczęśni moi rodzice. Klątwą brzemienna dziś do was podążę. Dziewiczość niosąc wam serca. O drogi bracie, złowrogie twe śluby Były początkiem pogromu i zguby. Tyś choć zmarły, mój morderca. Zmarłych czcić, czcigodny czyn, Ale godny kaźni błąd łamać prawo, Walić rząd. Tyś zginęła z własnych win. Bez z przyjaciół, Weselnego pienia, Krocze już biedna ku śmiertelnej toni. Wnet już nie ujrzę ni słońca promienia, Nikt łzy nad moją dolą nie uroni. Kreon. Czyżby kto ustał w przedzgodnych tych skargach, Gdyby mu dano się żalić bez końca? Wierzcie <laughs> stąd dziewkę. I w ciemnym ją grobie zawrzyjcie zaraz, jak już nakazałem. Tam ją zostawcie, samotną by zmarła, albo też żywa pędziła dni marne. Tak wobec dziewki zostaniem bez winy, a nie ścierpimy, aby wśród nas żyła. Grobie ty mojej, łożnico miłości, mieszkanie wieczne, ciemnico sklepiona. Idę do moich, których tylu gości w pozgonnych domach boska Persefona, za wami idę ja, co w życia wiośnie zginęłam prawie nie zaznawszy świata. A tuszę, że mnie tam przyjmą radośnie, ty ojcze, matko, i miła dłoń brata, Bom tu z miłosną służbą wasze ciała własną obmyła, namaściła ręką żem bratnie zwłoki uczciwie grzebała, taką mnie darzą podzięką. Mam u szlachetnych ludzi cześć i chwałę, lecz potępienie ze strony kreona, bo on me czyny uznał za zuchwałe Ręką więc teraz jego uwięziona, ani zaznawszy słodyczy wesela, ani uczuć matki, ni dziatek pieszczoty, schodzę tak sama i bez przyjaciela. Nieszczęsna, żywa do grobowej groty, jakież to bogów złamałam ustawy, jakże do Bogów podnosić mam modły wołać o pomoc, jeżeli czyn prawy, który spełniłam uznano za podły, lecz jeśli z bogów to zrządzenia płynie, trzeba mi winnej znieść w ciszy cierpienia, jeśli ci błądzą niech. Sięgnie ich w winie kaźń równa z bogów ramienia. Te, te same, same burze i, i te, te same, same jeszcze duszą tej, duszą tej dziewki wciąż miotają dreszcze. Pachołki, którym wieścią nakazałem swoją powolność, ciężko mi odpłaczą. Biada ta mowa grożąca bliskiego wróżbą mi końca. A, A ja odwagi nie śmiałbym dodawać, że się te srogie ukazy odwloką. Ziemi Tebańskiej, ojczysty Ty grodzie i Wy, bogowie rodowi, Oto mnie wiodą bezwłocznym pochodzie ku samotnemu grobowi. Patrzcie na księżnę, ostatnią step królów. W ręce się patrzy ujętą, ile mąk ona, ile zniosła bólów. Za wierną służbę i świętą. Tak, tak i Danae jasnego dnia Zorze zmienić musiała na loch w mieć obity. W grobowej skryta komorze, a przecież ród jej zapewniał zaszczyty i Zeus deszcz złoty na łono jej roni. Straszne przeznaczenie obierze. Pieniądz ni siła, ni warowne wieże, ni morski żagiel przed nimi nie chroni. Hedonów króla, króla kurga też bucie, że hardym słowem na Boga się miota. Bachus kamienne zgotował okucie, gdzie zła wykipi ochota. Rozpoznał on tam za późno swe zbrodnie i pożałował słów gniewu. Chciał, bo szał boski tłumić i pochodnie Urągał muzą wśród śpiewu. Gdzie z mórz strzelają kianejskie progi Kraj Salmidesu dla przybyszów wrogi Gdzie brzeg posforu bałwany rozstrąca Tam widział Ares Jak dzikością wrąca Żona Fineusa pasierby swe nęka. Nie mieczem srogim wymierza im cięgi Lecz krwawą rękę zatapia w ucz kręgi Ostrze je łupi czułęka Ujęci, Ujęci oni, oni kamienną niewolą, płaczą nad matki i swoją niedolą. Przecież jej przodki z Erechtydów, ojcem Boreasz, pośród skał i głogów i burz pędziła dni swoje od młodu. Na chyżych koniach, prawe dziecię bogów. Jednak choć w dali i tu jej dosięga odwiecznej, odwiecznej Mojry potęga. potęga. Tyrezjasz. Wiedziony przez chłopca ukazuje się na scenie. O teb, starszyzno. Wspólnym my tu krokiem i wspólnym wzrokiem zdążamy, bo ciemnym za oko staje przewodnika ręka. Kreon. Cóż tam nowego, Tyrezjaszu stary? Ja rzeknę, ty zaś posłuchaj, wróżbiarza. Nigdy twoimi nie wzgardziłem słowy. Przeto szczęśliwie sterujesz tą nawą. Przyświadczyć mogę. Doznawszy korzyści. Zwasz teraz znowu stoisz na przełomie. Co mówisz? Trwogą przejmują Twe słowa. Poznasz Ty prawdę ze znaków mej sztuki. Siadłem na starej wróżbitej siedzibie, gdzie wszelkie ptactwo kieruje swe loty. Aż naraz słyszę, jak niezwykłe głosy wydają ptaki szalone i dzikie. I wnet poznałem, że szarpią się szpony, bo łopot skrzydeł to stwierdzał dobitnie. Przejęty trwogą próbuje ofiary na płomienistym ołtarzu, lecz ogień nie chce wystrzelać ku górze, a sączy ciecz z mięs ofiarnych. Wsiąkając w popioły, kipi i syczy, żółć bryzga w powietrze i spoza tłuszczu, co spłynął stopiony, uda wyjrzały na ołtarzu nagie. Od tego chłopca wnet się dowiedziałem, że takie marne szły z ofiary znaki, bo on przewodzi mnie, a ja znów innym. Tak więc chorzeje miasto z twojej winy, bo wsze ołtarze i ofiarne stoły psy pokalały i ptactwo, co ciałem edypowego się żywiło syna. Więc nie przyjmują już ofiarnych modłów bogowie od nas, nie ofiarnych dymów. A ptak, co żłopał, krew, trupa za stygłą, już nie wydaje głosów dobrej wróżby. Rozważ to, synu, bo wszystkich jest ludzi błądzić udziałem i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi, jeżeli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w uporze. Upór jest zawsze, nierozumu znakiem. Ustąp ty śmierci i nie drażń zmarłego, cóż bo zachwała nad trupem się znęcać. Życzliwość moja tą radą ci służy. Dobrze jej słuchać, gdy korzyści wróży. Starcze, wy wszyscy, jak łucznik do celu mierzycie we mnie. Teraz i wróżbiarstwo sidła zastawia. A krewni, mą myślą, kupczą, prymarczą, z dawna, jak towarem. Noże, gromadźcie we serdyjskie skarby, wskażcie mi górę indyjskiego złota, na pogrzeb tego jednak nie zezwolę. I choćby orły zeusowe porwały, trupa i przed prądze usowy zaniosły ja się takiego nie ulęknę schromu. Grześć nie pozwolę wiem, bo ja zbyt dobrze. Bogów zbezcześcić nie zdoła śmiertelny. Potknąć się mogą i ludzie przemądrzy. Starcze haniebnie, kiedy szpetne myśli ubiorą w słowa barwiste dla zysku. Biada. Czyż wie to człowiek, czy rozważa sobie? Cóż, z jakim znowu na plac ogólnikiem? Ile rozsądek góruje nad skarby? O ile klęską największą nierozum. Ciężko ty na tę zapadłeś chorobę. Nie chciałbym ciężkim obrazić cię słowem. Czynisz to, kiedy mi kłamstwo zarzucasz. Bo cech wasz cały łapczywy na zyski. A ród tyranów w mętach chciwie łowi. Wiesz, że ty pana twojego obrażasz? Wiem, bo ja tobie gród ten zachowałem. Mądry ty wróżbiasz, lecz oddany złemu. Tyś gotów wydrzeć mi z wnętrza tajniki. Wyrusz ty z nimi, byle nie dla zysku. Że ty stąd zysku nie uszczkniesz, to myślę. Bacz, że zamysłów moich nie stargujesz. Wiedz więc stanowczo, że nim słońce tobie wielu dokona kołowych obrotów, płód z twoich własnych poczęty wnętrzności jak trupa oddasz. W zamianę za trupy, za to, że z światła strąciłeś do nocy, zamknąłeś życie haniebnie w grobowcu, a tu na ziemi zmarłe trzymasz ciało, które się bóstwom należy podziemnym. Nie masz żadnego ty nad zmarłym prawa, ni światła bogi, którym gwałt zadajesz. Zato to czyhają hadesa i bogów myśliwe i zgubą grożące erynie, by cię w podobnym pogrążyć nieszczęściu. Poznasz ty wkrótce, czy ja przekupiony tak mówię, w krótkim pokażą to czasie mężczyzn i niewiast w twoim domu jęki. A wszelkie miasto przeciw tobie stanie, w którym psy, strzępy zbeszcześciły trupów, zwierzęta dzikie i ptactwo roznosząc wstrętne po świętych za duchy ogniskach. Takimi strzały ja, ciężko zelżony, godzę jak łucznik z gniewem w Twoje serce i tak celuję, że ostrze poczujesz. O, chłopcze, wiedź, że mnie teraz do domu, by on na młodszych swe gniewy upuścił. A lepiej odtąd miarkował się w słowie i myśl mu lepsza zajaśniała w głowie. O, władco! Poszedł, Poszedł on po wróżbie strasznej, strasznej, a wiem to odkąd mi czarne mi siwizną starość na głowie posrebrzyła włosy. Fałszu on nigdy nie zwiastował miastu. Miasto. Kreon. Ja też wiem o tym, i trwoga mną miota. Ustąpić ciężko, a jeśli się oprę, to łatwo klęska. Roztrąci mą czelność. Synu menojka, rozwagi ci trzeba. Cóż tedy czynić? Mów, pójdę za radą. Idź i, i wyprowadź, wyprowadź dziewkę z ciemnej groty, a grób, grób przygotuj dla ciała, co leży. Radzisz i mniemasz, że ja mam ustąpić? O, jak, jak najprędzej, mój książę, bo chyżo, kaźń bogów ludzki pochwyci nierozum. Ciężkie to, ale. Każe milczeć, sercu. Cofnę się. Trudno z koniecznością walczyć. Idź sam to uczyń, nie zwalaj na innych. Idę sam zaraz. A wy, moi słudzy, wziąwszy topory, pospieszcie pospołem na miejsce widne, gdzie nagi trup leży. Ja, że zmieniłem me dawne zamysły, co sam namotał, sam teraz rozwiążę. Najlepiej może działa, kto do zgonu praw istniejących przestrzega zakonu. Wieloimienny... Coś z kadmosa domu przysporzył chwały dziewczynie. Synu ty, Zeusa, pana burz i gromu, w italskiej ziemi twoje imię słynie, a i w Eleusis o synu Semeli roje cię sławią czcicieli. Bakhusie, w tebach ty dzierżysz w stolice, kędy Ismenos ciche wody toczy. Szałem twym tchnące pląsają dziewice, pieniem rozbrzmiewa gród smoczy. Widnyś ty w łunie jarzących kagańców, gdzie Parnas szczytem dwugłowym wystrzela, gdzie drój kastali i swawolnych tańców koryku nimfy zawodzą wesela. W górach nysejskiej eubei, wspowitej bluszczem kniesz kniei, Potem z tych brzegów, gdzie bujne winnice Pieśni cię chwały wiodą przez ulice I brzmią radośnie ku niebom. Gród, Gród ten nad wszystkie, wszystkie Czcisz grody na świecie Wraz z matką twoją ciężarną od gromu. Kiedy więc brzemię nieszczęścia nas gniecie Pełnego cierpień i sromu Przybądź z Parnasu ku naszej obronie Lub przez wyjące mórz tonie. Ty, Ty, co, co przodujesz, przodujesz wśród gwiazd korowodu, pieśnią przewodzisz wśród mroczy, Zawitaj, synu zeusowego rodu, Niechaj cię zastęp naksyjskich otoczy. Ty jad, co w szale od zmierzchu do rana, Tańczą, tańczą i w, w tobie czczą pana. Posłaniec O kadma grodu, domów Amfiona, mieszkańcy. Życia człowieka nie śmiałbym ani wysławiać, ni ganić przenigdy, bo los podnosi i los znów pogrąża bez przerwy w szczęście ludzi i w nieszczęścia. A nikt przyszłości wywróżyć niezdolny. Tak Kreon zdawał się godnym podziwu. On, co wyzwolił te ziemię od wrogów i jako władca jedyny nad krajem rządził. Potomstwem ciesząc się kwitnącym a dziś to wszystko stracone. Bo radość, jeśli w człowieku przygaśnie, to trzymam, że On nie żyje, lecz żywym jest trupem. Gromać bogactwa dowoli w Twym domu, świeć jako tyran na zewnątrz, gdy cieszyć tym się nie można, to reszty tych skarbów ja bym. Nie nabył za dymu cień marny. Jakąż ty znowu wieść z złą, księciu? księciu. Skończyli śmierci ich winni, co żyją. Któż, Któż to mordercą? Któż poległ? O, rzeknij! Hajmon nie żyje. We własnej krwi broczy. Z ojca, z ojca czy z własnej zginął, że on ręki. W gniewie na ojca mordy sam się zabił. Wróżbito, jakżeś czyn trafnie określił. W tym rzeczy stanie, dalszej trza na rady. Lecz, Lecz otóż, otóż widzę biedną Eurydykę, eurydykę żonę Kreona. Albo się, się przypadkiem pojawia, albo słyszała o synu. Eurydyka. Starcy rozmowy waszej dosłyszałam właśnie, gdym z domu wybiec zamierzała, by do pallady z modłami się zwrócić. I właśnie od drzwi odmykam zasówki, by je roztworzyć, gdy nagle nieszczęsna wieść uszy rani, więc padłam zemdlona z trwogi w objęcia mych wiernych służebnic. Powtórzcie tedy, co ta wieść przynosi, w złym doświadczona wysłucham słów waszych. Posłaniec ja, miłościwa pani, byłem przy tym, powiem więc wszystko, jak się wydarzyło. Cóż bo ukrywać, by potem na kłamce wyjść, przecie prawda zawsze fałsz przemoże. Ja tedy wiodłem twojego małżonka na ten pagórek, gdzie biedne leżało przez psy podarte ciało polinika. Wnet do hekaty zanieśliśmy modły i do plutona, by gniew ich złagodzić. Obmywszy potem ciało w świętej wodzie, palimy szczątki na stosie z gałęzi i grób z ojczystej sypiemy im ziemi. To uczyniwszy zaraz do kamiennej, ślubnogrobowej łożnicy dziewczyny, śpieszymy Zdala, dala. Ktoś jęki usłyszał od strony lochu, co za grób miał służyć. Choć nie święciły go żadne obrzędy, wraz więc donosi panu, co zasłyszał. Tego dochodzą zaś, kiedy się zbliżyły łukania żałosne, a pierś mu wybucha, głosem rozpaczy o ja nieszczęśliwy czyż ja wróżbitą czyż nie kroczę teraz drogą największej w żywocie mym klęski syna wołanie mnie mrozi o słudzy śpieszcie wy naprzód zbliżcie się do grobu i przez szczelinę głazem zawaloną wszedłszy do wnętrza baczcie czy hajmona głosy ja słyszę czy Bogi mnie dużą, posłuszni woli zwątpiałego pana, idziem na zwiady. A w grobowca głębi dojrzym wnet dziewki, wiszącej za gardło ściśnięte węzłem muślinowej chusty, podczas gdy młodzian uchwycił ją w poły, boleśnie jęcząc nad szczęścia utratą, nad czynem ojca. Nieszczęsnymi śluby kreon zoczywszy to ciężko zajęknął rzuca się naprzód i wśród łkania woła o ty nieszczęsny cóżeś ty uczynił czy szałcie jaki opętał złowrogi wychodź o synu błagalnie cię proszę lecz syn na niego. Dzikim łysnął wzrokiem i twarz przekrzywił, a słowa nie rzekłszy, i ma się miecza. Raz ojciec ucieczką uszedł zamachu, na czas nieszczęsny w gniewie na siebie nad ostrzem się schyla i miecz w bok wraża. Lecz jeszcze w konaniu drętwym ramieniem do zmarłej się tuli. A z ust dyszących wytryska mu struga krwawa na blade kochanki policzki. Eurydyka wybiega za scenę. Trup dziś przy trupie, osiągnął on śluby w domu Hadesa złożony przy Lubej. Nieszczęściem dowiódł, że wśród ludzi tłumu największe klęski płyną z nierozumu. A cóż stąd wróżysz, że, że znikła niewiasta, nie rzekłszy si złego lub, lub dobrego słowa? I ja się dziwię, lecz żywię nadzieję, że posłyszawszy o ciosie nie chciała żałości swojej pospólstwu okazać, lecz się cofnęła do wnętrza domostwa, by wśród sług wiernych wylewać łzy gorzkie. To jej rozwaga nie dopuści zbrodni. Nic nie wiem, wiem ale milczenie, milczenie uporne, jak, jak i zbyt głośne jęki zło mi wróżą. Wnet się dowiemy, czy w głębiach rozpaczy nie kryje ona tajnego zamysłu. Idźmy do domu, bo dobrze ty mówisz, nadmierna cisza jest głosem złowrogim. Wchodzi kreon, dźwigając ciało syna. Lecz otóż, książę, tu właśnie nadchodzi. O znak wymowny ujął on ramiony. Nie cudzej zbrodni, jeśli rzec się godzi, Lecz własnej winy szalonej. Kreon. Klnę moich myśli, Śmierciodajne winy, Co zatwardziły mi serce. Widzicie teraz? Wśród jednej rodziny ofiary. Ofiar mordercę. Słowo dziś moje meczyny przeklina. W samym o życia rozkwicie. Przedwczesne losy porwały mi syna, mój obłęd zmiażdżył to życie. Późno, Późno się, się zdajesz, poznawać, poznawać co, co słuszne. słuszne. Biada mi. Przejrzałem, biedny. Jakiś. Bóg złowrogi zwalił na głowę swe brzemię, na szału popchnął mnie drogi. Szczęście me zdeptał, wbił w ziemię, o biada! Do zguby wiodą śmiertelnych rachuby. Posłaniec drugi Panie, Ty nieszczęść masz wielkie zasoby, bo jedne dźwigasz w Twych rękach nieszczęsnych, a drugie ujrzysz niebawem w Twym domu. Czyż ja nie na dnie już nieszczęścia głębi? Nie masz już żony. Syna twego matka właśnie na swoje targnęła się życie. Nieubłagana przystani Hadesie Gdzież koniec moich boleści? O znowu nowe ten niesie, godzące w serce mi wieści. W męża, co legł już, w którym godzisz ciosem? Złowrogim słowem i głosem biada nieszczęście, z nieszczęścia się sączy, z synem śmierć żonę mi łączy. Widzieć, Widzieć to możesz, możesz. Dom, dom stoi otworem. otworem. Złe się jak burza nade mną zerwało Nie widzę końca mej męce. Syna zmarłego dźwigałem ja w ręce, a teraz żony martwe widzę ciało. Obiada, matczyna rozpacz dognała już syna. Posłaniec drugi. Zranionej ciężko nocą zaszły oczy. U stóp ołtarza zajękła nad zgonem Niegdyś chwalebnym syna megareusa i nad Haimonem, A wreszcie przekleństwa Tobie rzuciła ciężkie. Dzieciobójcy groza mną trzęsie. Przecz mieczem nikt włono, ciosu mi śmierci nie zada. O ja nieszczęsny obiada mi biada, w to nieszczęść sunę spienioną. W Konaniu, jeszcze za te wszystkie zgony, na Twoją głowę miotała przekleństwa. Jakimże ona skończyła sposobem? Żelazo w własnej utopiła piersi, słysząc o syna opłakanym końcu. Obiada. Win mi nie ujmie nikt inny, nie ujmie męki i kaźni. Ja bo nieszczęsny, ja twej śmierci winny. Nuże, O słudzy, mnie mnie raźniej uwodźcie mnie stąd niech moim obliczem nie mierze ja co mniej jestem jak niczem zysku ty szukasz jestli zysk w nieszczęściu Bolżejsza klęska co nie gnębi długo błogosławione dzień ów który nędzy kres już ostatni położy Przybądź, o przybądź, co prędzej, niech bym nie ujrzał jutrzejszej jazorzy. To, to rzecz przyszłości, dla obecnej, obecnej chwili trzeba działać tamto, obmyślić, obmyślić rzecz, rzecz bogów. bogów. Wszystkie pragnienia w tym jednym zawarłem. O, o nic nie, nie błagaj. Bo różne marzenia by człowiek, człowiek uszedł swego przeznaczenia Wiedźcie mnie sługi Uchodźcie stąd ze mną Mnie, który syna zabiłem wbrew woli i tamtą biada aż w oczach mi ciemno Dokąd się zwrócić, gdzie spojrzeć w niedoli Wszystko mi łamie się w ręku Los mnie Powalił pełen burz i lęku. Nad, Nad szczęścia błysk, co złudą mar, Najwyższy skarb rozumu dar, A wyzwie ten niechybny sąd, Kto bogów lży i wali rząd. I ześlą oni swą zemstę i kary Na pychę słowa w człowieku, I w klęsk odmęcie. Rozumu i miary w późnym, późnym nauczą go wieku.